Niam ces kuv me niam nkauj Hmoob Xyooj Ncuab los tus neeg ntxoov xuab ua nkaus thiab ua nraug nyob rau rooj ntug rab me teb no tiag cia niam. Lawm txhia xyoo mog tub nraug Vam ces nws niam mus ua qoob ncig yus yees los rau nram roob mog nws niam txeg ntua me zam txhoov txiv xaiv los nws txiv hais los lub xuab nrov zis nkoov mog xyoo no kho kho nws nploos xiab mob nyo qus qees nraum ncua txeg ncua tau ob peb me xyoo ntus zeeg tab no tsis nco zam txhoov nws thiaj luag qab zes nqis hauv zos ib muam kos thiab muam txhoov luag yob ntos taw xib nuag tuaj txog tes lawv xib ntua yob txoj ncaus pag xeev yus yees los thov tub nraug Vam nws lub me zog khoob yob mus pab qab zes lawv hauv zos los mus ua txhoov no nws niam tu xiab yus ywg hais xeev teb yus ywg tias xyoo no kho kho nws nploos xiab mob nyo qus qees tsis xav ua Hmoob nws thiaj txeg ntua zam txhoov txiv xaiv tau ob peb xyoo ntus zeeg los tig rov los poob nws thiaj tsis nco zam txhoov mog xyoo no ces nws niam tu lus nrho rau qab zes lawv hauv zos lawv cov me tub ntug zes ntug zos uas nws ho tuaj thov me koob xis neej no niam tu nws xiab tag tes lawv xib nrho tau ob xyoo ntus zeeg tab no los tsis xav ua Hmoob xyoo no yog ab niam lawv ab txiv xyoo kuv me nkauj Hmoob xeev Xyooj Ncuab los tus me cev zuag plias tus me cas xoob lub ntuj ho txhom kiag nws tig rov los poob xis neej no los ntxib nrhab me tub nraug Vam Ncuab tus neeg yuag yuag tus neeg xoob xoob xis neej no kom thiab kuv wb niam muab txog me kev phoom xab los kev phoom ywg muab kev nkaus kev nraug hais muam nyob los hais thoob xis neej no kom mas niam hais xeev teb yus qas li yeej niam rub tub nraug Vam tes xis khuav kom hais niam txhawb nws lub me dag cos lub zog tig rov los poob nws thiaj xav tig rov los ua Hmoob xyoo no thiaj kho nws nploos xiab mob nyo qus qees los nws ho mob rau me nkauj Hmoob xeev Xyooj Ncuab tus cas xoob xyoo no nws kho xiab kus khuav rau kom lawv ib leeg nws txwv rooj xib qab plaws nws tsis zoo muab qhia tus leej qhia tus twg kom lawv paub thoob nws thiaj tig muab zam xaiv hais nrog tig rov zam txhoov rov los txog tes lawv xib ntua niam muab lub me xuab qees txhua nrov zis nkoov niam hais xeev teb yus qas li yeej tias xyoo no tau ntxib nthav kuv me niam nkauj Hmoob Xyooj Ncuab tus zuag tus cas zuag cev xoob zoo zoo nws nploos xiab tias tau nrog me nkauj Hmoob xeev Xyooj Ncuab ua phoom ua ywg los txog hnub laus txog hnub poob zoo zoo nws nploos xiab li fo xyoo no nws thiaj zoo siab txhav ntuj lawv xib nrig los mus ua qoob los niam tu xiab yus qas li yeej tias ib leeg los nyob lawm ib qho xis neej no kom nyob rau kom ntuj thiab lawv kom xab kom mus ua qoob ces puv muaj leej twg rub lub me kauv vem kauv vov los roos kom ib me ncua hnab ib me ncua txhab los rau lub me hnoob xis neej no tub nraug Vam Xeeb yus qas li yeej tias nyob ze no ces mam li cev tes lus lug los ua lub me kauv vim kauv vuav los roos kom ib me ncua hnoob xis neej no yog kom tsis hlub thiab tsis txhua tub nraug Vam lawv los txig, yog kom hlub thiab ho txhua tub nraug Vam tus yuag yuag tus cas xoob thiab no yog muaj xiab lawm xij tiag tiag. Tub nraug Vam Yees txaus siab lus lug, yuav ua kom tus me phoom xab lawm phoom ywg txog ntua hnub cev ntam laus duab ntxhub qaug nthi los rau hnub poob, kuv me nkauj Hmoob xeem Xyooj ntxuav tus cas ntxuav pliav tus cas xoob mog. Niam yij ua nkauj thiab ua nraug nyob rau rooj ntug rab me teb no tiag, me nkauj Hmoob xeem Xyooj ncuab los tus lus mos los tus ntxim nco, xis neej no kom tsis paub tias txhia niam lawm txhia hmo, txhia niam lawm txhia xyoo mog. Tub nraug Vam nws ua neej rau nws ntus thiab nws zos mog, xis neej no kom tsis paub nws ntos tawm xib hnua, muab ib pluag txhais no tag tes lawm xib nrho nws niam khaws nkaus lub me khaub kawg, niam ncig yus yeeb rau lub me luam nrog, xis neej no kho kho nws nploos xiab mob nyo qus qees los rau nruab nrog, mob nyo qus qees rau nws nploos plawv, ntaus nto nws nploos pob los yuav pib to los, xis neej no kho nws nploos xiab mob nyo qus qees tias tub nraug Vam ncuab tus cas xoob tus cas tsis txhua nyob tsis txawm hais lus mos mog, tu siab yus ywg ua ib xis neej rau saum yam no, txwv rooj xib qab plaws tiag, ntshai yuav tsis muaj leej twg los hlub ib zaug los muab nws nco, nws thiaj tu tu siab yus ywg tawm txim ceeb tawm tav no, xis neej no thiaj kho kho nws 48 nploos xiab muab me zam tshoob los txiv xaiv tseg ntua rau ob niam lawm peb xyoo no, nws niam tsis cuab xuab hais zam xaiv zam tshoob ntxa li tho, xyoo no kho kho nws nploos nyuag xiab, nws thiaj tseg ntua zam tshoob txiv xaiv los nco tsis txog mog, xis neej no rov ntxus los txog luag vam nqes txog tsev, luag qab zes ib muas tshoob hauv zos muas kos mog, ntshai tub nraug Vam ces xyoo no luag yuav ncig yus yeeb tuaj txog, ntshai luag yuav txav ncaus pag xeeb yus qas li yeeb es los thov tub nraug Vam nws lub me khoob zog, xis neej no tub nraug Vam ces txav ncaus pag xeeb teb yus qas li yeeb tias nws ua neej rau saum yam ceeb li no, yav ntuj puag thaum nws mos mog, zam tshoob txiv xaiv nws yeej kawm nto mog, txiv qees txiv nruas nws yeej paub txhab li plho, xyoo no nws los ua lub neej rau nriam nrag teb tus no, kho kho nws nploos xiab tu siab yus ywg qas li yeeb tias nws txwv rooj plaws xov puas muaj leej twg yuav muab nws nco, xis neej no nws thiaj tseg ntua rau ib xyoo ntuj zeeg tawm tav no zam tshoob txiv xaiv nws tsis qw los ib xuab los ib lo, xyoo no me zam tshoob txiv xaiv ces ntshe yuav poob tag li nrho, xis neej no luag tub ntug zes ntug zos, tub ntug zes ntug zos niam tu siab li nrho, tub nraug Vam thiaj tu lus nrho lawv thiaj mus nrhiav dua lwm leej lwm tus mog, tuaj nrog lawv ua me koob them cov, mus nrog lawv txua tshoob los nyob txua kos mog, xyoo no xyov yog ab niam lawm ab txiv xyoo es lub ntuj ho txhom kiag tig los poob es lub me teb ho txhom kiag me nkauj Hmoob xeem Xyooj ncuab tus lus mos li ntawd koj niam rov los txog xyoo no ces koj thiab kuv wb ho tau muab kev nkaus los xib pib no, kev nraug coj los xib cog, niam muab kev phoom xab hais ua zog koj, kev phoom ywg los ua lub me chaw nco, xis neej no kuv nco koj npau luas no, koj tsis paub tias kaj ntug lawm zus zus, tub nraug Vam muab ib pluag txhais no tag tes lawm xib nrho, nws niam khaws nkaus lub me khaub kawg pluas xyoob ncig yus yeeb rau lub me nruab nrog, ntshai nws zoo zoo siab tag tes lawm xib nrho. Xyoo no luag nriam ob cag tsis paub tias xyoo no tub nraug Vam ncuab puas yog kom vwm lawm os mog, kom luag nyuj nyab rau txhua qhov, niam zoo zoo kub xiab tag tes lawv sib nrho. Xyoo no tub nraug Vam Txab Ncaus xeeb yus yeej tias nej tsis paub, xyoo no zoo tub nraug Vam xiab tag tes lawv sib nrho. Niam mus ntsib kiag me nkauj Hmoob Xeev Xyooj ncuab tus zoo ncaus tus zoo lo, thiaj tig rov los muab nws tus me mob kho kom zoo sawv li hlo. Xyoo no ces nws yuav cuab xuab rov hais zam txhoob, ntxa li khav nws yuav rov ho cuab xuab los txhob qees hais zam xais los ntxa li tho mog, kom qab zem lawv hauv zos tsis tuam thov lawv los tseg, tuam thov no tub nraug Vam mam li mus pab lawv ua no xis neej no. Niam zoo zoo kub xiab tag tes sib nrho tias muam zoo me nkauj Hmoob Xeev Xyooj ncuab tus zoo lo li ntawd kom koj niam los ua kiag ib me hauv kuab muam txuas los muab kuv tus mob kho los sawv loo zoo li hlo xis neej no. Xeeb teb yus qas li yeeb tias tsis muam xiab lawv los tseg, yog muam xiab lawv sib tiag tiag cia tub nraug Vam nrog kom muab kev nkaus cog kom ruam kev nraug los cog khov kho xis neej no los xeeb teb yus qas li yeeb tias ib leeg los nyob rau ib qho. Hnub no kom mus ua txab ya nus tus dab tsi mog puas xav kom nqes li hlo, kheev tias lam nyob ze kuv los tej liaj los ua kiag tseg kom nyob los nqes li xo xis neej no. Yog kuv ua tag tes sib nrho mam li hu kom sawv los xyuas no xis neej no los niam tu xiab yus yws tias kom nyob sab nraud ko, tub nraug Vam ib los nyob rau sab nraud no xis neej no kom mus qhov twg los tub nraug Vam yeej tsis paub txog xis neej no. Xeeb teb yus qas li yeeb tias xyoo no tsis muam xiab lawv los tseg, muam xiab lawv sib tiag tub nraug Vam mam li ua lub me kaum vem kaum vuav roos kom ib me ncua txhav rau sab ntug rau nraud kom nyob sab nraud ko, seb puas ntaus tau kom lub me txias ntxim kua muag poob los lub kua muag nrho xis neej no. Yog tsis muam xiab lawv los tseg, muam xiab lawv sib tiag tiag cia tub nraug Vam thiab me nkauj Hmoob Xeev Xyooj ncuab muab kev nkaus cog kom khov, muab kev nraug cog kom ruam mog xis neej no. Yog muam tseeb li wb hais tiag kaj ntug lawv zus zus ciam thiab tuag tseeb ua kom muam ces nrov xiab ua luam nqes li no tiag os mog. Los ob hnub no mas yuav zoo siab muaj mej koob tiag tiag li os los? Lam hais kuv los hais muaj muaj hnoos qees thiab tsis zoo thiab. Lus teb nus tias tub nraug Vam Ncuab sim me nees no es kom xav me yeeb ua phooj ywg tus neeg kom hlub ces nws tsis txawm mus ua lub me nees es mus tau lub nees tsis nyiam zoo tag no tsis muaj tub los muaj rooj es nim los ua lub me tsev txoos tau qab lus liaj dai tes niag qab zog los xav yeeb phooj ywg los li kuv ces nim tsis txawm los ua lub nees es los tau lub koob tuam lawm lub npe tsis nto tub nraug Vam Ncuab mog. Nim yam sim me nees no wb niam yog ib me khub nkaus nrog yav me ntus puag thaum ub los tag no ces kuv niam ntxhais tsis txawm Los ua lub me noog es tau lub noog tsis nyiam zoo nim los ua tsev txoos. Tau qab lus liaj dai tes niag hauv zes los cas lub noog hais tias no es nim los ua tsab yim noog mob lub koob tuag lawm lub npe twb tsis nrov txog ne mog. Nim yam tsis me noog no ntuj teb tiag tub nraug as. Ncuab kom nim seeb yus yeej tiag tag no ces txias zam tuag los lawm tag es nim los ua mob thiab ntxum ntxi rau kom lawm nruab plab es ntshe yuav nraum li ncuab qab zes hauv zos me zam. Tshoob txiv xaiv tsis hnov kom lawm lub moo ntab os tag no kuv niam ntxhais tias ua ib sim me noog los li no es yog kom tsis muaj siab los tsis yog muaj siab sib tiag ces cia wb tso kab nkaus los ua chaw deev es kev nraug los ua chaw dam es seb nkaus muaj Hmoob xyoo 900 los daws tau tub nrog mas. Ncuab tus me mob thiab ntxum nti ho rov kam mus. Nim yam ntuj teb os tub nrog Hmoob as. Ncuab sim neej no es kom nim ntxoov suab seeb yus yeej tias tab zaj neeg los li no es nim los ua mob thiab ntxum ntxi rau tub nrog lawm vas ncuab ces nraum li ncuab qab zes hauv zos me zam tshoob txiv xaiv tuam tsis nrog luag nthe los kuv niam ntxhais tias tab no ib sim me neeg los txog txim no es yog kom tsis muaj siab los tsis muaj siab sib tiag ces cia wb tso kab nkaus los sib dam kev nraug los deev kom tau es saib tias me neeg no ua nkaus muaj Hmoob xyoo 900 ua tau hauv me kuab muag tsuag los daws tau niam los tub nrog Hmoob as ncuab tus mob kom rov los zoo tau na tub nrog as mog. Nim yam sim me neeg no es kom xav me yeeb plees nkaus nrov ces nim los ua lub tsev txoos tau qab lus liaj dai luag lub nqe coos npua mog es rau siab teb ntuj nrog mus ncig qab zes hauv zos tuam los kom txhua es kuv niam ntxhais ces ua lub neej es txom txom nyem es yog hnub twg os kuv me niam ntawm niam txuag tuam tsis ntse los kuv li nqa hlo tuam es kom li zos zeeg los pab kuv xyuas na xav me yeeb plees os nraug mog. Nim yam ntuj teb os xav me yeeb plees os nraug es wb me kev nkaus los kev nraug hais zoo ua luam no los kom xav me yeeb plees nkaus nraug mog nkaus muaj Hmoob ces nim los ua lub neej es nyob tsev txoos. Ho tau qa lus liaj luam lub me lawv coom qaib los cia wb los ua nkaus. Ua nrog niam lawv ib zaug es mos hnub twg kuv niam ntam niam riam no tsis ntse kuv li nqa hlo tuam es seb kom puag tid los. Leej los pab kuv saib os, xav me yeeb plees nkaus nraum mog. Tus teb os tub nrog vam ntsuab cas cia tawg pam yog txiv ntsuag ntsa es txiv txiv sai zos. Zim txiv ntsuag xyoob es rau siab lug nrog mus pab qab zes. Lawm hauv zos mog saib mos ib hnub twg es kom lub koob tuaj. Lawm lub npe puas xyab nto lam lus lug mus rau cuaj. Tsib yim xeeb li Hmoob ntus tiag yuav tub nraug vam mog. Niam ntus teb os tub nraug vam ntsuab cas yuav tawg pam yog txiv ntsuag ntsa es txiv txiv sai zos. Zim li txiv ntsuag ntsees es kom nim seeb yus yeej tiag ua mob ntxhiab ntxus. Ntxim los tag no ces nraum li ntsuag qab zes hauv zos kom li tsis ncig los kuv niam ntxhais thov foom tsuj ntshis rau kom tiag rau siab ntsus. Nrog mus li qab zes lawm hauv zos me ntees plos. Li ntees tuag es saib mos ib me hnub twg kuv me tub nraug vam ntsuab lub moo puas xyov puas xyab nto lam lus lug mus rau cuaj tsib tuam. Kom haiv neeg ces zoo siab luam no. Niam ye, me nkaus Hmoob xeev Xyooj Ntsuab ua nkaus ua nraug nyob rau rooj ntug rab me teb no xis neej no kom thiab kuv wb txiv niam tau hmo kom cev txias ntxav mus tau leej tub leej roog tas li. Ceeb nqe li no xis neej no tos kom lub koob meej tsis nto koob los nws nyob tsis nto los xis neej no kom tub lawm kom roog ces nws niam khaws tau ntawv no los ntau haus to nws thiaj ua ntes lawv xi yeeb mus rau ntxwm nyoog xab tub tuag zos mog thiaj tseg me niam leej ntxhais ua neej nyob lub koob meej ib thiaj tsis ncha moo nyob tsis nrov nto. Me niam leej ntxhais nkaus Hmoob xeev Xyooj Ntsuab los tu lus mos mog. Niam ye, xis neej no dam deev txiv niam tau tiag kom cev txias ntxav niam mus ua kiag nram lus los lawv tus me zoo nyab, niam mus ua kiag nram lus los lawv tus zoo Hmoob niam tos kom lub neej ib xeev teb yus qas li yeeb mus ua lub neej tsis nrov koob los kom tub kom roog niam nqa tau ntawv no los ntau haus ntuag ntawv no los ntau haus khoob niam ua ntes nqe qhov ntxwm nyoog lawv tub tuag ntus lawv xab hnub poob thiaj tseg ntua kuv me niam leej ntxhais nkaus Hmoob xeev Xyooj Ntsuab tus me cas xoob nws ua neej rau tom qab thiaj tsis ncha moo los nrov koob mog kuv me nkaus Hmoob xeev Xyooj Ntsuab xeev teb yus. Qas ni yeej tias nws nyob mog, nws tsis txhob tu siab los tsis txhob tu plawv os. Txiv neej no muab xav tias los tsis yog nws ib leeg no, niam xav tias yog lub me ntiam teb no tag tes lawv sib nrho mog. Txiv neej no es txeeb teb yus qas ni yeej tias leej tub tus me roog es txawm ua ntes lawv xis hlo los lam ua lub me khaub vam lawv khaub tsev es dai tes kwv tes tig rau tes me ntug zes me ntug zos tiam neej no yeej tu siab yus, yus tias yus tsis muaj tub tsis muaj roog li no. Txiv neej no yog tes kwv tes tig tes tug nyob mus txawm hlub ces ntshe me vam tsev pob puas los ntshe leej kwv leej tig yuav pab los kho. Txiv neej no tu siab yus qas ni yeej tias muaj qeej leej lub me siab tsis tiam siab tsis tu no, hais xeeb yus qas ni yeej tias leej tub leej roog plos ceeb tuag ntais los mus tau ntau hmo. Txiv neej no ces lub neej yog nws lub tag nrho, vam tsev pob puas cia nws mam li mus ntiab nyiam rau niam mab niag xuab kho no, ntshe yuav los los me nkaus Hmoob xeem Xyooj ncuab lub tsiaj ntxiv los lub me kua muag nrog. Txiv neej no koj nyob rau sab ntuj rau nraum ko, kuv ho nyob los rau nram no, kuv hais rau koj paub tias ua lub neej tsis muaj txig tsis muaj nkawm no, yeej tu tu yus siab tag tes lawv sib nrho. Koj nyob no koj tsis txhob txhawj mog, yog leej tib neeg ua neej rau saum yam no, yeej muaj kev nyuaj siab los txhua qhov thiaj ua tau neeg no. Txiv neej no yog koj nyob rau ntxeev ntuj sab nraum ko, kuv hais rau koj paub tias tsis muaj kwv muaj tij pab koj lawm ib qho los txiv neej no koj ho ntaus xov lus lug rau tub nraug Vam nyob sab nraum no, mam li ntaus kev lus lug tuaj txog lawm koj tej me ntug zes lawm me ntug zos, mam li hu xov tooj ib ncua rau koj tuaj tos mog, tuaj txog tes lawv sib nrho, tub nraug Vam yeej tsis qhia nws lub me dag zog, yog koj yeej thov txog no, tub nraug Vam yeej yuav pab muab koj me vam me tsev tig rov los kho kho li kho, kom koj nyob thiaj xov koj lub me siab xauv li npo mog. Txiv neej no yog koj tsis hlub thiab tsis txhua tub nraug Vam lawm los tseg, yog koj hlub thiab koj txhua tub nraug Vam no, ho muab kev nkaum los pib dua kev nraug los rov los pib cog. Txiv neej no tsis muaj siab lawm los tseg, yog muaj siab lawm txij qab tiag, tub nraug Vam mam li cev tes rub zog koj los ua nws pom nqe tag nrho. Txiv neej no yog muaj mob muaj nkeeg koj thiab kuv wb los nyob ua ib qho. Txiv neej no tseg tes tub tes ntxhais nyob sab nraum ko, yog muaj hnub twg muaj kev nyuaj siab los ntxhov plawv txog, koj thiab kuv wb mam li tuav tes rub rawv mus pab tsis tau nyiam rau tes tub tes ntxhais no los tsuav ho mus pab los lub me dag zog. Xyoo no tub nraug Vam yeej txaus siab hlub koj ib txiv neej mus txog hnub laus no. Niam ye, txiv neej no thiab me nkauj Hmoob xeem Xyooj Ncuab ua nkauj ua nraug nyob rau rooj ntug rab me teb no thiab. Leej tub tus me roog ces niam ploj pliag lias mus ua ntej tuav xis yeeb los lawm sab me yeeb teb. Niam tseg me niam leej ntxhais nkauj Hmoob xeem Xyooj Ncuab li koj tus zoo cev, niam ua ntxov ua ntxhua nyob rau saum ntiaj teb os mog txiv neej no. Me niam nkauj Hmoob xeem Xyooj Ncuab ces niam tu siab yus ywg mus ua lub me tsev tsoom taug quas lias los lub me khaub tsev, niam dai luag me ntug lias los ntug teb. Txiv neej no tu siab yus qas ni yeeb tias thaum tsis muaj mob tsis muaj nkeeg los tseg, muaj mob muaj nkeeg twb nws cev leej Twg yog ua ib tham neej li rhe os mog, ho muab txhuam ntsuab los tig rov los ceb os xis nees no. Txhua leej kwv leej tij nyob rau ib sab os, leej kwv leej tij tes tug txawm xav ces nws ho tig lug, lug muab ib me hauv txhuam tig rov los ceb xis nees no me vam tsev pob puas los leej kwv leej tij ho tuam phab kho tsev no los txaj muag. Lawm ib hnub twg me niam hlob los txiv ntxawm ntshe yog me niam hlob los niam ntxawm ho yog ces ua iab cia tas tias cas hnub rooj ntej thaum ub nws leej tub leej rooj tsis tau ploj tsis tau tuag ua cas nws ho tsis tuam thov ib nyuag, tsis tuam thov ib ntxug los rau hauv peb lub me tsev. Zaum no nws leej tub leej rooj ploj ceeb tuag li rhe, cas niaj hnub tuam thov leej tub tus me rooj mus pab nws kho nws vam kho nws tsev, txawm tsis yog kho vam thiab tsis yog kho nws tsev, ho mus kho nws lub me txaj, kho nws lub me chaw rau saum lej, ntshe yog tus tus me niam leej ntxhais nkaus Hmoob xeem Xyooj ncuab li ntawd kom koj lub me tsiaj ntxim kuab muag los ntxaus quaj nciab los rau tes nyuag npoo lej os mog. Tu xiab yus qas li yeeb li no, tub nraug vam hnov li dheev ces xeeb teb yus qas li yeeb tias kuv me nkaus Hmoob xeem Xyooj ncuab kom nyob rau sab ntus puag pem ko kom tsis txhob tu siab li rhe mog. Xis nees no tes thaum kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg lawm los tseg, muaj mob muaj nkeeg rau kom nqes lub me nruab cev. Tub nraug vam ncuab tsis muaj txhuam ntsuab tsis muaj txhuam iab txhuam daw los kho kom los nws mam li ua kiag ib me tham neeb tham yaig kho kom kom tus me ntxum duab ntxum plig rais los tsev mog. Muaj lawm ib hnub twg yog vam tsev tsis pob puas lawm los tseg, vam tsev los nyob pob puas li rhe. Tub nraug vam nyob rau rooj ntug sab teb nram no, yog kom hu ib ntxug xov tooj rau nws yeej yuav tig los teb. Xis nees no nws mam li yuav rov txhua neeb tuaj txog nej ntug thiab nej teb, kom mam li yuav rov txhua neeb tuaj tos nws rau tes me yam kev mus txog tes lawv xib ntua mam li ua twb zoo mus kho nws lub me zoo vam, kho nws lub me khaub tsev kom xws li neeg ntiaj teb mog. Xis nees no xeb puv ntau kom 48 nploos xiab mob li rhe mog. Yog tsis muaj xiab lawm los tseg, muaj xiab lawm xib tiag tiag. Xis nees no yog tub nraug vam nws yeej tsis ua xiab deb, nws yeej txaus xiab kho kom vam thiab kho lawm kom tsev. Tsis muaj xiab lawm los tseg, muaj xiab lawm xib tiag, nws yeej rub kom tes li rhe mus ua nws ib ncua pom lawm ib ncua xev mog. Xis nees no mus txog tes lawv xib ntua mus nyob nws ntug thiab mus nyob nws teb. Xis nees no tseg tes tub tes ki nyob rooj ntug rab teb rau pem ko, hnub twg tsis muaj mob muaj nkeeg tsis muaj kev ntxhov xiab lawm los tseg, muaj kev nyuaj xiab los muaj mob muaj nkeeg. Xyoo no nyiam txhiab nyiam puas pab tsis tau cev los kom thiab kuv wb mam li mus pab lawv kho dua vam kho dua tsev mog. Xeb puv zoo kom nploos xiab mob li rhe os me niam nkaus Hmoob xeem Xyooj ncuab los tus zoo cev ua nkaus thiab ua nraug nyob rau rooj ntug rab me teb no tiag. Xis nees no xyoo no kom xeeb teb yus qas li yeeb tias kom ua tau hauv me kuab muag txuas los kho kuv tus mob xawb nquag. Xis nees no ces ntshe yuav zoo zoo kuv nploos xiab txwv rooj plaws los rov mus ua qhua. Xis nees no ces ntshe kuv yuav zoo xiab lus lug rov mus xawv mus ua me koob thiaj cov dua, ho yuav rov mus ua ntiaj teb lawv tus me txiv taw kev, tus me txwm kab kab xwb mus ua thawm cov xaiv rau txhua lub ntees tub tuag. Xis nees no xeeb teb yus qas li yeeb tias kom tsis muaj xiab lawm los tseg, muaj xiab lawm xib tiag me ko riam ko txuas pob puas dua los tub nraug vam yeej li yuav pab kom zob dua, kom tau ib tug me zoo ko riam ko txuas los ua ib ci nom ib ci haus dua. Xis nees no kom ua kiag hauv me kuab muam txuas kho nws tus me mob, niam Xawb ncia ntuj ntws rau nws lub me cev, zaum no zoo nws xiab lus lug yuav mus ua me koob thiam cov ncig ntuj ncig teb, nws yuav zoo xiab lus lug Xawb mus ua nriam teb, tus me nkawm me txiv qeej txhob qeej los taw kev, Xis Neej no xeeb yus qag li yeeb tias nws yeej nco nco kom nyob rau tom vaj rau tom tsev, yog tsis muaj xiab lawm los tseg, muaj xiab lawm xwb thiab, yog kom vaj tsev tsis pob puas li rhe, kom me ko riam lawm ko hlau los pob puas mog, kom me riam me tsuas tsis ntse los kom tsis hu xov tooj rau tub nraug Vam lawm los tseg, kom hu xov tooj ces tub nraug Vam yeej yuav pab kom ntseg li rhe, ua me ko riam ko tsuas khov kho rau kom mus ua liam mus ua teb ces saib puas ntaus tau kom nplooj xiab mob li rhe, yeej hais xeeb yus yeej tias tub nraug Vam nws nyob sab nram no, kom nyob sab pem ko yog muaj hnub twg me ko riam ko tsuas pob li rhe, kom hu ncaus tsis tau los kom hu lub me xov tooj nqes nrov li rhe, nws yeej tsis qhia zog, nws yeej yuav pab kom los kawg kev, kev nkaus muab hais muaj kev nraug los muab hais tau li rhe, kaj ntug lawm zus zus seb kom puas kam ua nws tus me niam tsev ces nrov wb plees nkaus nraum xiab ua luam lawm li no mog. Twb tsis paub hais thiab lam mloog los.